Hala, pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia ki he kau tautehina Maʻusia, kia Faifekau Mele Malinga Maʻusia, ko e matāpule lahi ʻo e taʻu 2000, Telusila Maʻusia, ko e Māmaloa, mo e matāpule ʻo e taʻu 2000, Uinisē Maʻusia, ko e matāpule ia ʻi he kolisi ʻi he taʻu 2009. Pehē foki kia Annette Dina Maʻusia, ko e kolisi tutuku ia ʻo e taʻu 2010. Kei tauhi pē ʻa e ngaahi fatongia, ʻa ia ʻoku fakahoko ʻi he ouau ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko e vakai ē, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e ouau, pea mo e lau tāpuaki ai ʻa e houʻeiki ako tutuku mei tuʻapuleʻanga, kuo nau folau mai, pea nau fakaʻamu ke fakakakato ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē, pea kau ki ai, pea ko e konga ia ʻo e ngaahi makamaile ki he kātoanga ko eni ʻa e senituli ʻo e kolisi. Mei he tafaʻaki ko ia ki mui ʻo e nofoʻanga ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi pale, pea ko e ngaahi pale ko eni ʻoku ngaohi ʻaki ia e ngaahi nāunau, ʻa ia ko e ngaahi nāunau pē koloa tuʻufonua ʻo e fonua ni, ʻi he louʻakau, ko e fetaʻaki, ko hono ngaahi fisi, ʻa ia ʻoku ngaohi ʻaki pē ʻa e pueki, ko e kafa, kae pehē foki ki hono ngaahi filioʻi ke fakahaaʻi ai ʻa e nima meaʻa ʻa e fefine Tonga. Fānau ako ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau folau, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi teunga taha ke nau lava ʻo fakahaaʻi ʻa ʻenau faaitaha, ngāue uouongataha, pea ʻoku nau fakakakato ʻa e ngaahi polokalama, naʻe fakamohe pē mei ʻulu ke nau kau mai ʻi he ngaahi polokalama ʻo e kātoanga, pea ko e makamaile ia ki heʻenau fononga, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e vakai ki he ngaahi toʻo fatongia poto, fakahoko ko ia ʻe he houʻeiki ako tutuku ʻi he ngaahi polokalama ʻoku fakahoko lolotonga ʻa e ʻaho ko eni ʻe fā. Kuo tau ikuna e ʻuluaki ʻaho mo e ngaahi ouau mo e ngaahi polokalama kehekehe ʻe nima. Talu pē mei he mafoa ʻa e ʻatā ʻi he lotu ʻā mo e fakafāmili, pea hokohoko atu ai e ngaahi polokalama ʻo fakamāʻopoʻopo mai ki he pōlotu fakafetaʻi naʻe fakahoko ia ʻi he efiafi ʻaneafi ʻi he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. Ko ia ko e ʻaho ni, ko e ʻamanaki ē ke mafoa e ʻatā, pea mo e ouau ko ia ʻo e ʻaho. ʻOku ʻi ai ʻa e vakai ki moʻunga, pea mo e tauhi ko ia ʻo e toputapu, ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e pola ʻo e kauhaʻa tufunga mo e kau nima tapu mei Mapuʻafuiva ki he Hala Tuʻi, ki he Malaʻe Kula, ki moʻunga. Pea ʻoku pehē foki ʻa e ouau ko ia ʻo e pongipongi ni, pea mo hono ngaahi fakataukei naʻe fai ʻi he ngaahi ʻaho kuo tau situʻa ki ai. ʻOku ʻi ai pē hono tala, pea ʻoku ʻi ai pē hono toputapu, pea ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi feituʻu, ʻa ia ʻoku mahino ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho. Ko e Laione Suave. Ko hai kita ke te ʻaʻaua ʻa e mahu mo e mohu ʻo e hisitōlia, pea ko hono tala ʻoku kei tuʻu pē. ʻIo, ko moʻunga, mo e holongātuʻi, mo e fale hau ʻo e fonua, ʻoku tōtōfā ʻi Malaʻe Kula. Ko hono toputapu ʻoku kei tauhi pē mei he kuonga ki he kuonga. Pea ko e tauhi ʻoku fai, ʻoku fai ʻaki ia ʻa e lotoʻi Tonga ʻi he fakaʻapaʻapa mo hono molumalu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e laveʻi ʻi he ngaahi pale kuo teuteu mei he Kolisi Lolotonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e ako tutuku mei he ngaahi vahefonua, mei tuʻapuleʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻotu motu angaʻofa. Ko e pongipongi ia ko eni. ʻI ai e ngaahi fakalaulauloto. ʻIo, pe naʻe tuʻunga ʻi he hā ʻetau kau ai, ka ko e ʻEiki pē. Ko e pongipongi fakakoloa. ʻOku kōnima pē mo tauhi ʻa hono molumalu mo hono pukepuke ʻo ʻetau fatunga motuʻa. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ʻi he hā ko ia he polokalama ʻo e ʻaho. Pea mo e ouau ʻe kamata ʻaki ʻa e tukupale ki moʻunga. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ki he ouau ʻo e lotu, ʻo kamata ʻaki pē ui ki he lotu, himi, ko e folofola, pea pehē ki he lotu fakafetaʻi. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e ʻamanaki ki he meʻa fakakoloa ʻo e pongipongi mei he taʻahine ko Princess Angelica Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, ko e kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e pongipongi ia ko eni maau mai ʻa e tafaʻaki ko eni ki he nofoʻanga ʻoku ʻi ai ʻa e poate pule ʻo e kautaha ako tutuku, ko e kau maʻu lakanga, ko e faifekau, pehē foki ki he kau folau mei Uelingatoni, Nuʻusila, ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu mei he ngaahi vahefonua ʻo tuʻapuleʻanga. Pea pehē foki ki hono manatua ko e pongipongi ʻo e ʻaho ni, ʻEiki Nōpele Maʻafu Tukuiʻaulahi, Lady Maʻafu, pea mo hona fale. ʻOku ʻi ai ʻa e vakai, koeʻuhi ko e pongipongi ko eni, ko e ʻEiki Kōvana ʻo e vahefonua Vavaʻu, ʻEiki Nōpele, ko e faifekau fakatulolo. Kae tafaʻaki eni ʻo e ʻafioʻanga ʻi he tēniti ʻoku meʻa ai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Hangē ko ia ko e pongipongi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi manatu ʻofa, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e ngāue ʻoku fakahoko mei he kōmiti ngāue ki hono tataki ʻa e ngaahi polokalama ʻe fakahoko ʻi he ʻaho takitaha. ʻOku ʻi ai pē ʻa e laveʻi ʻa e ngaahi fekauʻaki ʻa e kautaha ako tutuku mei he ngaahi vahefonua pea mo e kolisi lolotonga. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ngaohi ʻi Tonga ni ʻa e ngaahi pale ʻo fakafōtunga ʻaki ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe mo hono ngaahi fakamatala ʻo e puipuituʻa mo e ngaahi makatuʻunga ki he ngaahi pale takitaha. Mālō ʻe ʻIlaisa, koeʻuhi ko e tuʻunga ko ia ʻo e ouau pea mo e teuteu ko ia ʻo e pongipongi ni. Mālō ʻaupito ʻe ʻUluaki Mata Moala, pea ʻoku kamata lelei atu ai pē, ʻoku taki lelei atu ʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e pongipongi foʻou mo e pongipongi fakakoloa ko eni mei he malaʻe kula ia ʻi loto Nukuʻalofa. Tau kei fonongaʻi atu pē foki ʻi lolotonga ni ʻa e ngaahi houa fakaʻosi ko ia ʻo e kau poʻuli, ko e Moeata kae pehē foki ki he Kauata, pea ko e fakamelomelo mai ia e mafoa ko ia e ata mo e hopo hake e laʻā ki he kamataʻanga ko ia ʻo e ʻaho foʻou. ʻA ia ko e kamataʻanga eni ʻo e polokalama pe ko e ouau ko eni ʻo e kātoanga mo e maʻalali fiefia ko eni e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ko e ʻaho eni hono ua pea ʻoku kamata ʻaki ia e ouau ko ia ko e tukupale ki moʻunga. ʻI he polokalama foki, fakafuofua ʻe kamata ʻi he taimi hoko totonu ko ia ʻa e 6. ʻI hono fakanofonofo mai ko ia ʻa e kamataʻanga ʻo e ouau mo e polokalama fakafiefia ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻI lolotonga ni ko e tokolahi ʻaupito kinautolu e kau fakaafe kuo nau ʻosi ʻi malaʻe kula ʻi he lolotonga ni ia, kuo nau lōnuku mai ki he manafa ko eni ʻi malaʻe kula, ki he teuteu ko ia e kamata ʻa e polokalama mo e ouau mahuʻinga ko ia ʻo e pongipongi ni ia. Fakafuofua ki he taimi hoko totonu ko ia ʻa e 6. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku kei ʻaukolo mai pē ʻa kinautolu ʻa e kau fakaafe, pehē kia kinautolu ʻa e fānau ako lolotonga, pehē ki he kau ifi, ʻa ia te nau tokoni ʻi he hokohoko ko ia ʻo e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, pehē kia kinautolu e mātuʻa tauhi fānau, ko e houʻeiki kolisi tutuku mei he ngaahi vahefonua, ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ʻEiki ni, kae pehē foki kia kinautolu ʻoku nau lava mai mei ʻotu muli mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo tuʻapuleʻanga foki. Hangē pē ko ia ne fakalau mo fakamahino atu ʻi he ʻuluaki mata, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kinautolu e kau houʻeiki tutuku kuo nau angalelei pea mo angaʻofa ʻa e nima ʻo tokoni kae malava ke aʻutaki kakato atu ʻa e kātoanga fiefia ko eni ʻa e senituli taʻu 100 ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻa ia ne kamata foki ia ʻi he ʻaho ʻaneafi, naʻa hoko mai pē ki he ʻaho ni mo ʻapongipongi ʻo toki aofangatuku ki he ʻaho Sāpate ia. Mālō ʻuluaki mata. Mālō ʻaupito, ko e taki lotu mei he kāingalotu ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, ko e Faifekau the Right Honourable Sēmisi Fonua. Kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai, koeʻuhi ko e houʻeiki ako tutuku. ʻI ai foki ʻa kinautolu longomoʻui mai mei he ngaahi vahefonua mei tuʻapuleʻanga mo Tonga ni ki hono fataki mo poupouʻi ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ki he fakalakalaka ʻo e Kolisi Lolotonga. Valoa Fifita, ko e māmāloa ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻI ai ʻa e ngaahi makamaile kinautolu kuo nau fai poupoua ʻa e ngāue ʻa e kolisi. Ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau folau ko eni mei tuʻapuleʻanga. ʻI ai ʻa e laveʻi ʻa e fānau ako mei he Kolisi ko Tupou, kae ʻumaʻā foki ʻa e tokoni puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, kae pehē ki hono kau tiuta mo e tiuta lahi. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi, koeʻuhi ko e ngaahi fakafōtunga kotoa pē ʻoku tauhi ai ʻa e fakaʻapaʻapa mahuʻinga ʻo hangē ko e ngaahi lea ʻa Lesieli, ko e taha ʻo e kau tiuta ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, pea mo e ngaahi ngāue ʻi he ngāueʻanga ʻa e Siasi ʻo kau ki ai ʻa e ako māʻolunga ko Tupou, kae ʻumaʻā foki ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mo e ngaahi akoʻanga ko ia ʻi tokelau. Ko e pongipongi fakakoloa ko eni ʻoku fai e laveʻi, koeʻuhi ko e ouau ʻo e ʻamanaki ʻo e tukupale ki moʻunga. ʻOku kei tauhi pē mei he fale ko ia ʻo e Nima Tapu mo e Haʻa Tufunga honau fatongia pē kia Lauaki, pea hangē ko ia ʻoku kei hokohoko mai ʻi he ngaahi ouau kimuʻa. ʻOku fakahisitōlia he ko e fakaʻilongaʻi eni ʻo e 100 taʻu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi makamaile fakahoko ʻaki ʻa e ouau ʻo e tukupale ki moʻunga, ka ko e tukupale ko ia ʻo e ʻaho ʻoku makatuʻunga ia ko e taʻu kāfakafa ʻo e 100 taʻu ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Houngaʻia ke fai ʻa e fakamālō ki he houʻeiki ako tutuku mo e kautaha ako tutuku ʻo e ngaahi vahefonua ʻi Tonga ni mo muli, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kautaha ako tutuku ko eni ʻi ʻAmelika, pehē ʻe he palesiteni lahi, Sivoki Moala, ʻoku vahevahe ʻaki e ngaahi vāhenga lalahi ʻe nima ʻo takitaha moʻona ʻa e palesiteni ke ne fai hono tongia e fatongia ki hono fakamāʻopoʻopo ʻa e houʻeiki ako tutuku. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi tangataʻeiki sekelitali Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e fānau ko ia mei he Kolisi Kuini Sālote ʻo feina ʻaupito ʻaupito ʻi he ngaahi ʻaho kuo fonongaʻia ʻo aʻu mai ki he fakaʻilongaʻi ʻo e senituli ʻoku kei fai fatongia kakato pē ʻa ʻetau fānau ako lolotonga mei he kolisi, tatau pē ʻi he fānau ifi, kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu ʻa e fānau kalasi lalahi, kae ʻumaʻā foki ʻa e fānau ako ʻi he longaʻi fānau form 1, 2 mo e 3. Ko e vakai ē ʻi he houa ko eni, ko e tafaʻaki ʻo e tēniti ki he meʻaʻanga ʻa e houʻeiki mei he tafaʻaki fakahahake, Lady Tagiovao Nukunuka, kae ʻumaʻā foki ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, pea mo hono hoa, Kalolaine, pea mo e talitali ko ia ʻi he ʻamanaki ʻo e ouau ʻo e pongipongi ni. Fakamālō kia Falemei Mahe Vai, ko e matāpule lahi ʻo e taʻu 1986, ko e tokoni mo e poupou, ko e ouau ko ia ʻaneafi, naʻe kei fakahoko pē he matāpule lahi, neongo kuo ne hoko ko e faʻē, hoko atu ʻa e fononga ʻi he ngaahi fatongia ki hono hapai ʻo e ngaahi feilaulau, koeʻuhi ko kinautolu naʻa nau kau ʻi he ouau ʻaneafi ʻi he Kolisi Lolotonga. Ko e ngaahi tāʻau eni ʻo e peau pulū, ko e pongipongi ʻaneafi, tokolahi ʻaupito, pongipongi ko eni, kei tokolahi pē, pea ʻe toe ʻamo atu ʻa e kapu ko ia ʻa e peau pulū ʻoku teuaki ki ʻapongipongi na mo hono ngaahi polokalama ʻi he taliui mo e laka fakatoʻu ako. ʻI he ngaahi polokalama kotoa pē ʻe fakahoko ki hono fakaʻilongaʻi ʻo e maka maile ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki tau ʻinasi fakataha ʻo ʻikai ngata pē ʻi hono fakamafola atu ʻi he letiō, ʻi ai hotau kāinga mei he tuʻapuleʻanga, koeʻuhi ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻoku ʻikai ke lava ke tau kau fakataha ai, ka naʻe tapa mai ʻa e ngaahi ʻofa ʻoku haʻu pea mo e kotoa ʻo honau loto ʻo fua ʻaki ʻa e ngaahi fatongia mei he ngaahi māhina mo e taʻu kuo tau situʻa ki ai ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. Pea neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha, ka ʻoku ʻi ai e ʻofeina lahi, koeʻuhi ko e ngaahi ʻofa pea mo e hohoi mo e manatu ki he Kolisi ko Kuini Sālote mo ʻene tōʻonga, ʻoku hoko ia ko e fuʻu fakakoloa. Ko e pongipongi ia ʻo e ʻaho ni, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā foki ʻa e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, ka ko e faifekau fakatuʻi ia. Hangē ko e fakamatala ko eni ki he fānau ako lolotonga, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo nau hapai ʻi he kātoanga ko eni, ʻoku nau laumonū mo tāpuaki ke hoko maʻu pē ia ko e maka maile ke fakaʻilongaʻi ʻenau aʻu ki he senituli. Talanoa foki ʻa e houʻeiki ako tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou, kinautolu naʻa nau kau ʻi he pue mo e ngaahi fatongia senituli ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 60 tupu, 1960 tupu. ʻA ia naʻe mahino pē he 1966, pea naʻe toloi ki he 1967, pea naʻe ʻi ai mo hono ngaahi polokalama. Pea ko e ngaahi ouau ko ē ʻoku tau fakahoko he ngaahi ʻaho ni, ʻe ʻi ai e ngaahi taʻu ka hoko mai, manatu mai ki ai ʻa e fānau ako lolotonga, manatu ki ai ʻa kinautolu ʻa e houʻeiki ako tutuku kolisi kimui. Pea neongo ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi kinautolu ʻa e kau toulekeleka ʻa e ako tutuku, ʻoku puli ʻa e ʻamui ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ka ʻoku nau lau tāpuaki ko e kau ʻi he ʻaho ko eni. Fiefia ke fai ʻa e fakamālō ki he kautaha ko eni ʻa e Pangikē BSP, koeʻuhi ko ʻenau faitokonia, malava e ngaahi fatongia ko eni ke fakahoko atu mei he fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ki he kāinga ʻi Tonga ni pea mo e ʻotu muli na. Ko e tataki ko ia ʻo e ouau ki he tukupale ki Moʻunga, ʻa ia ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ʻe toki fakahoko ʻa e fakamālō ʻi he fakakakato ʻa e ngaahi ouau hono kotoa mei he tangataʻeiki Palesiteni, pea pehē leva ki he lotu tuku. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni. Ko e ngaahi fatongia ʻoku hapai mei he Kolisi Lolotonga, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi fakaʻapaʻapa mo e tauhi vā, koeʻuhi ko kinautolu ʻa e kau holomuʻa, ʻoku ʻi ai e kau muli ʻoku tau fio fakataha ʻi he kātoanga ko eni, ka ko e kupu ia ʻo e ngaahi fāmili ʻi ai e niʻihi, koeʻuhi ko e kau puleako naʻa nau kamataʻi mai ʻa e akoʻanga ʻa e kolisi mo hono tataki mo hono tauhi ʻo e ngaahi polokalama ako, ko kinautolu ia ʻa e kāinga mei muli, pea tautefito e fengāueʻaki ko eni pea mo e malumalu ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mo ʻAositelēlia kae ʻumaʻā foki ʻa Pilitānia. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi fakamatala ʻi he manatu melie ʻa kinautolu e houʻeiki ako tutuku, koeʻuhi ko e lolotonga ni. Lady Tuʻilakepa, kae ʻumaʻā foki ʻa Lady Tuʻihaʻangana, ko Tuʻifua Veikune Paaka. Kolisi Tutuku, pea ko e fakahoko ia ʻo e houʻeiki ako tutuku mei Pilitānia, ʻa e fatongia ko eni ʻo e pongipongi ni. ʻOku ʻi ai ʻa e talitali fiefia ʻa e Tonga hono kotoa pē ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā foki hotau kāinga Tonga mei he ngaluope. Ko e pongipongi fakakoloa ko eni, hangē ko e fakamatala ʻoku ʻi ai e taha ʻo e fānau ako naʻe ʻi he kolisi ko Kuini Sālote mei tuʻapuleʻanga, koeʻuhi naʻe ui ʻa e tangataʻeiki ke ngāue ia ʻi he vaʻa ngāue ʻi Tonga ni ʻa e kautaha ʻa e ngaahi puleʻanga fakatahataha. Pea naʻa ne ʻi he kolisi ko Kuini Sālote ʻo toʻu ako ia pea mo e puleako ʻo e kolisi, pea ʻoku ʻi ai e manatu ʻofa ʻi he taimi ko ia ʻo e tauhi ʻo e fakaʻapaʻapa mo hono akonekina ʻe he tiuta lahi ʻo e ʻaho ko ia ʻi he taimi naʻe kei ako ai, ʻoku kei manatu lelei ki he leʻo mo e anga ko ia ʻo e ngaahi angi pea mo e tataki ʻoku fai ki he manu puloka fau pula. Pea ʻoku pehē pē mo e ngaahi talanoa ʻoku ʻohake ʻe kinautolu ko eni ʻa e houʻeiki ako tutuku, ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi koeʻuhi ko kinautolu ʻa e kau ngāue mei muli, ʻoku ʻi ai honau ngaahi kāinga ʻoku nau fiefia ke fakahā ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻenau hohoi mo e lau tāpuaki e kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e senituli ʻo e kolisi ko Kuini Sālote. Ko e fofonga eni ki he tafaʻaki ʻo e Hala Laifone mei he Malaʻe Kula ʻi he matapā hūʻanga ki he Hala Tuʻi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e fakaʻilonga ko eni ki he hāʻele, ko e Hau ʻo e fonua, ko e Fale Hau, ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa e tama ko Tupou Ono. Hāʻelea ʻa e ouau ʻo e pongipongi ni, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakaʻapaʻapa mo e tauhi ʻo e molumalu ʻo e ouau ʻo e tukupale ki Moʻunga. Talitali lelei hotau kāinga Tonga mei he ʻotu muli na. ʻA e kei tauhi mo pukepuke ʻa e tala ʻo Tonga mo hotau fatunga motuʻa. Ko ʻEna ʻAfifio, hāʻelea ʻa e ouau ʻo e pongipongi ni mei he ʻafioʻanga. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi ngaahi fatongia fakahoko ko ia mei he ongo ʻapaʻapa ʻo e Hau mo e matāpule. Ko e talitali ʻa e ʻEna ʻAfifio, tūʻuta ko eni ki Malaʻe Kula ki he ouau ʻo e pongipongi ni. Ko ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu. Ko e atmosphere ʻo e hengihengi ʻo e ʻaho ni, mokomoko mo foʻou hono ʻea, kae ʻamanaki ke tataki mei he fānau ifi ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ke tau lotu. Hangai fofonga mai, ʻEiki, ki he hū ʻa ho kakai. Pea ke hāʻele mai ʻo fakaʻatā e fatongia ni, mo fakahinohino homau founga, ke fai ʻemau fakafetaʻi, ʻemau fakahounga, mo ʻemau tukupā, ki he kolōlia mo e lāngilangi ʻo e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Hono 581 e himi, 581, ke tau hiva. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani, ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka siopau, laka ai au, ka u ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Veesi hono 3. Tuʻu ʻe ʻi ai ʻa e kakai ne u ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua, ka ko e mata ʻo hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Fakaʻosi. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka siopau, lata ai au, ka u ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Ko e lēsoni ʻe lau ʻi he pongipongi ni, ko e tohi ʻa e Meʻa-fakahā, vahe 21, veesi ʻuluaki ki he 4, hiki mei ai ki he veesi 7 mo e 8. Tohi ʻa e Meʻa-fakahā, vahe 21, veesi ʻuluaki ki he 4, mo e veesi 7 ki he 8. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea u vakai ha langi foʻou, mo ha fonua foʻou, he naʻe mole ʻa e ʻuluaki langi, mo e ʻuluaki fonua, pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea u vakai ʻa e kolo tapu, ʻa Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei langi, mei he ʻOtua. Kuo ʻosi teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hano husepāniti. Pea ongoʻi mai ha fuʻu leʻo he taloni ʻoku ne pehē, Ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua, ʻoku tuʻu mo e kakai, pea ʻe nofo hono Sikaina mo kinautolu. Pea te nau nofo ko hono kakai, pea ʻe nofo ʻe heʻene ʻAfio, ko e ʻOtua ʻoku kau maʻanautolu, ʻio, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia, kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Veesi 7. Ko ia te ne ikuna, ʻE tō moʻona ʻa e ngaahi meʻa ni, pea te u nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ko hoku foha. Ka ko e kau foʻi, mo e taʻetui, mo e fakalieliʻia, mo e fakapou, mo e feʻauaki, mo e fakalouʻakau, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo e kau loi kotoa pē, te nau ʻinasi ʻi he ʻano ʻoku uloafi mo sulifa, ʻa ia ko e mate ʻanga ua. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko hoʻo mafi ʻoku lau ʻi toʻutangata, pea lau ʻi kuonga. ʻOku mau ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e poʻuli mo e maama, fetaulakiʻanga ʻo e pō mo e ʻaho, he feʻiloakiʻanga ʻo e moʻui mo e mate. ʻOku mau ʻi heni, he ʻoku fehokotaki heni ʻa e ngaahi kuonga, ʻa e kuonga muʻa mo e kuonga lolotonga. Kuo hengihengi ʻa e ʻaho, kio ʻa e manu talaʻaho, ke fakataka e tōtōfā e fonua mo moʻunga. Kuo ʻafio ʻa Tupou, Kingi Tupou Ono, mo Kuini Nanasipauʻu, mo e fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo, mo e houʻeiki ʻo e fonua mo ho kakai. Ko Lauaki ē, mo e haʻa tufunga tapu ʻo Moʻunga, kae ʻumaʻā e ekiaki ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakafetaʻi hoʻo ʻomi ha ʻaho foʻou, ʻaho ke fakatoka ai ki Moʻunga ʻa ʻemau houngaʻia, ʻa ʻemau manatu ʻofa ki he Haʻa Tuʻi, Haʻa Moʻunga, mo e efuefu koula ʻo e ngaahi kuonga. Afe ʻi talualo muʻa ʻa e ʻAfiona ʻo tāpuakiʻi homau tuʻi, kae ʻumaʻā homau kakai. Fakaulo mai ho ʻaloʻofa ki he fatongia ni ʻoku mau ʻamanaki ki ai. Tāpuaki ʻa e maʻimoa ni, ke luva ki Moʻunga ʻa e pale ko e fakamālō ʻa e senituli. Fakaʻatā e toputapu ʻo Moʻunga, ke fakahoko ki ai ʻa e fatongia ni. He ko ʻemau ōmi ko e lotu ki he ʻOtua moʻui, ʻOtua ʻo Tonga mo e ngaahi toʻutangata. Ko e ngaahi pale louʻakau pē, ka ko e fakafofonga ʻo e ʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona ki homau fonua mo hono kakai. Vakai ʻoku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻe tui pīkitai kiate au ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Fakatoka atu mo ia e lāngilangi taʻehāmai ʻoku takafia ʻi homau kuonga, fakataha mo ʻemau fakaʻapaʻapa mo e tukupā ke tauhi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ʻe hili ʻa e moʻui ni, pea mau kau he nofo lāngilangiʻia ʻi ho puleʻanga. Tāpuaki mai ʻa Lauaki, kae ʻumaʻā ʻa e fatongia ʻoku mau ʻamanaki ai, ʻa ʻEne ʻAfio mo ho kakai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui mo homau ʻEiki Huhuʻi. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e aoniu ʻo taimi mo ʻitāniti. Tapu mo ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e lotu mo e fonua ʻoku faʻa ʻaofaki. Kae ʻatā mo au ko e kolisi tutuku ke u lave atu mo e fekauʻaki ʻa e ako, Kolisi Kuini Sālote, mo e ngaahi laʻā kuonga fonua, ka ko e kau Haʻa Tuʻi Kanokupolu, pea mo Haʻa Mofuheofo. Tapu ange hē mo kinautolu ʻa ia ʻoku nau tōtōfā mo toka ʻi Malaʻekula ni. ʻE ʻikai lava ke u fakaikiiki fakalūkufua ʻa e ngaahi langi mamaʻo mo e maʻimoa fisifisimuʻa ʻa Haʻa Moheofo, ka te u toʻo konga lalahi pē ʻo ngāueʻaki ha ngaahi lea ʻoku mahino. Ko e tahaʻi mataʻikoloa eni ʻa e fonua ʻi hono kātoangaʻi ʻo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote he ʻaho fakahisitōlia ni. Fakafetaʻi ʻemau koloa ʻi he mokoi lelei ʻa Homo ʻAfifio ke fakahoko ʻa e hisitōlia puipuituʻa ko eni ke ngofua e fanga kae taumatu. Ka ko e faingamālie ʻoku hāhā molofia ke lave ai siʻi kainanga ʻo e fonua. Fakatauange ki ʻolunga ke tuʻu ʻa Tonga ʻo tuputupuʻa. Te u fua fakakakato atu ʻa e puipuituʻa, kae toki hoko atu ʻa e hokohoko ʻo e tukupale. Ko ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko e pani ʻa e ʻOtua, ka ko e Tuʻi Kanokupolu hono 19. Ko e moʻungaʻi tangata naʻa ne tali ʻa e lotu fakakalisitiane mo e ako, pehē ki he fakalakalaka, tukufakaholo mo e tauʻatāina. Ko e mataʻikoloa fungani ʻa Tonga ke tauhi ʻo lauikuonga. Fakafetaʻi. Ko e huelo ʻo e lotu mo e ako kuo māmangia ai ʻa Tonga. Naʻe hopo e fetuʻu fuka ʻo ne faʻu taha e fonua ni, ʻo tufa hono kelekele mo faʻu e konisitūtone ke malumalu ai hono kakai. Ko e ʻuhinga ia ʻa ʻetau ʻaʻeva mo tūkua. Ko e malu e lao, malu e fuka, ko e kei tonu ʻa e fakaʻutoʻuta. ʻI he 1858, naʻe tuʻutuʻuni fakalao ai e Tama Tuʻi Siaosi Tupou ʻUluaki, kuo pau ke ako e tokotaha kotoa ʻi he fonua ni. Naʻe kamata eni ʻi Vavaʻu, mei he fānau ki he kau toulekeleka, ʻi ha sivi ne fakahoko fakataʻu. Ko ia ai, ne fua hoko eni ia ʻi Tonga ni ha taʻu ʻe 20 lahi kimuʻa ʻi heʻene hoko ha tuʻutuʻuni pehē ni ʻi Pilitānia mo e ngaahi kolonia ʻo ʻAositelēlia. ʻI he hili eni, naʻe mokoi ai hono finangalo ke fokotuʻu e Kolisi ko Tupou he 1866, pea mo e Kolisi Tonga ʻAtele ʻi he 1882. Ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Ko hono fakafinangaloa e Tama Tuʻi mo e houʻeiki ʻo e fonua ke akoʻi ʻa haʻa fafine. Naʻe fakahuafa ai ʻe Heʻene ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki ʻa e ʻapiako ko e Kolisi Kuini Sālote ki hono ʻohoana ko e taʻahine ko Kuini Sālote Lupe Pauʻu. ʻI he taimi ko ia, ne ako fakataha ʻa fafine mo tangata ʻi Nafualu mo Toloa, pea toki mavahe mai e Kolisi Kuini Sālote ki Koloni ʻo fokotuʻu he 1926, koeʻuhi ko ha ngaahi pole. Ka naʻe fakatōmokoi e tama mo e taʻahine kuini ki hono paotoloaki e lotu mo e ako, kae tautefito ki haʻa fafine. ʻOku toka ʻa Kuini Sālote Lupe Pauʻu ʻi Malaʻelahi, fakataha mo hona ongo ʻalo, ko Pilinisi Tuʻuakitau pea mo Pilinisi Vuna Takitakimālohi. Naʻe telio kinautolu ʻi Malaʻelahi ʻi ʻUiha, lolotonga ia ʻoku kei lākoifielelei ʻa ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki. Talu mei he taʻahine kuini Sālote Lupe Pauʻu mo e hokohoko kuini mai ʻa hono fakataulama mo tokangaekina ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Naʻe ʻi ai e folofola tohi ʻa ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki ki hono ʻalo, kia Pilinisi Vuna Takitakimālohi. Ne pekia hono taʻu 16, ne teʻeki ai ke taʻane, pea ko ʻene tapou ki ai naʻe pehē: Mātuʻaki tokanga ki he ako, he ko e ngāue lahi, mamafa, pea mo faingataʻa. Ka ko e ngāue ʻoku fungani hono lelei ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻi māmani. Ko e fuʻu toa ko Hangai Tokelau, naʻe taʻaki mai ʻa e fuʻu toa ni mei he ʻesi ʻo Vuna mei Haʻalaufuli ʻo fakaola ʻe Kuini Sālote Lupe Pauʻu ʻi loto palasi. Pea ne fakahuafa ko Hangai Tokelau. Ko e fuʻu toa ni ʻoku kei tuʻu pē ʻi palasi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e fakaʻilonga ʻo e Tonga tuʻuloa. Ko ʻEne ʻAfio Tupou Ua, ko e mokopuna ua ia ʻo ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki. Pea naʻa ne maʻimoa ako ʻo ne hoko ko e mateaki ʻo e Kolisi Tonga ʻAtele. Ko hono ongo ʻalo ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu mo Pilinisesi Fusipala Taukionetuku. Ko e punake ʻiloa heʻene ngaahi maʻimoa hiva kakala mo e ʻanitema hangē ko e ʻAlamoti mo e Matapā ʻo ʻĪteni. Ko ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou Tolu mo Tungī Maelefi. Ko ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e punake ʻiloa heʻene ngaahi maʻimoa hiva kakala. Ko ʻene faiako ne ʻomi ia hono taʻu 8 ko Lesieli Tonga. Ko e fuofua fefine ia ke ako he Kolisi ko Tupou he 1871. Naʻe toe mokoi pē ke faiako ʻa Lesieli Tonga ki hono ongo ngaahi ʻalo tangata ʻe tolu, ʻi he taimi ko ia ko Pilinisi Tāufaʻāhau, Pilinisi Tukuʻaho, mo Pilinisi Fatafehi. ʻI heʻene hāʻele ki muli, naʻe ʻaʻahi ai ki he Methodist Ladies College ʻi Melipoane, ʻAositelēlia. Naʻe ngāueʻaki he Taʻahine Kuini ʻa e kau kolisi tutuku Kolisi Kuini Sālote ki heʻene ngaahi maʻimoa, ʻo tatau pē he lotu mo e fonua, ʻo hangē ko e ʻAho Lotu ʻa Māmani, Moʻui Lelei e Kakai Fefine, Langa Fonua ʻa Fafine Tonga, mo e Pan Pacific and Southeast Asia Women's Association. Naʻe mokoi ke akoʻi e fānau fefine ke fakaʻaiʻai mo poupou kinautolu ki he Girls Guide, pehē ki he ngaahi meʻa kehekehe, ki he ngāue ki tōkanga mo falehanga, ke nau potoʻi ngāue ʻi he lālanga, kokaʻanga, mo hono tauhi e ngaahi meʻa tuʻufonua. ʻI he 1951, naʻa ne fakahoko ai ha ngaahi liliu ki he Konisitūtone ke fakaʻatā e kakai fefine ke nau kau mo hoko ko ha kanititeiti ki he fili Fale Alea. Ko e ʻiloa e foʻi piliote he kolope, ko ʻene ʻuheina he saliote he hilifaki kalauni ʻo Kuini ʻIlisapesi he 1953 ʻi Pilitānia. Ko Tungī Maelefihi ne maʻimoa ako ʻi he ʻapiako ko Sangato Petelo Sānele, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ʻApifoʻou, pea mo e Kolisi ko Tupou, ʻo hoko atu ki Niuingatoni ʻi Senē, ʻAositelēlia. Naʻa ne poupou lelei ki he ngaahi maʻimoa ʻa e Taʻahine Kuini. Ko ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā mo Kuini Halaevalu Mataʻaho. Ko ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā, naʻa ne maʻimoa ako ʻi Nafualu he 1927, ʻo ne hoko ko e Maama Loa, pea hoko atu ki he ʻapiako Niuingatoni ʻi Senē, ʻAositelēlia he 1933. ʻI he 1942, naʻa ne hoko ko e fuofua Tonga ke ne ikunaʻi hono mataʻitohi BA LLB mei he ʻUnivēsiti ʻo Senē, ʻAositelēlia. ʻI heʻene hoko ko e Minisitā ʻo e Potungāue Ako he 1943, naʻa ne fakahoko ai ha ngaahi liliu ʻi he motuʻa lea ki he tohi mo e sipela faka-Tonga, pea ne fokotuʻu ai mo e Kolisi Fakafaiako, pea pehē ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga he 1947. Naʻe mokoi ke hāʻele holo he ngaahi tukuʻi motu mo e kolo, ke langa ha ngaahi ʻapiako ai, neongo pe naʻe toko nima pe valu ʻa e fānau ako, pea ke fakapapauʻi ko e feituʻu ʻoku tuʻu ai e ʻapiako ʻoku lava e fānau ako ʻo lue ki ai. Naʻe fokotuʻu heʻene ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā ʻa e ifi ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻi he taimi ko ia, ko e vaeua e ʻapiako ne nau tuʻu laine ange ko e fie ako ifi. Neongo naʻe ʻikai ke feʻunga nāunau ako ifi he taimi ko ia, pea toki filifili mai e fānau ne lelei ʻenau mūsika. Naʻe mokoi e Tama Tuʻi ki he moʻui lelei mo e fakamālohisino e tamaiki fefine he ngaahi sipoti kehekehe ʻo kau ki ai ʻa e soka. Ko Kuini Halaevalu Mataʻaho, naʻe Palesiteni he Kolisi Tutuku e Kolisi Kuini Sālote mo Sea he Potungāue ʻa Fafine. Naʻe hoko atu e maʻimoa ki hono tokangaekina e ʻAho Lotu ʻa Māmani, Girls Guide, Pan Pacific and Southeast Asia Women's Association, Kolosi Kula, Langa Fonua ʻa Fafine Tonga, mo e Poate ʻi Vaiola. Naʻa ne mokoi ke ako hona makapuna he kolisi ʻo kau ki ai ʻa ʻEiki Titilupe Fanatupou Vavaʻu Tuita. Ko ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou Nima. Naʻa ne fakahū kita ki he Kolisi Kuini Sālote, lolotonga ʻoku maʻimoa ako ʻa Pilinisi ʻUlukalala Lavakata ʻi ʻAositelēlia. Ko Pilinisi Tukuʻaho ʻAetau ʻi Folaha. Ko e ʻalo fika ua ia he fale ʻalo ʻo ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou Tolu mo Tungimailefi. Naʻe pekia ko hono taʻu 16. Ko Pilinisi Tukuʻaho ʻoku fakaiku tukuʻaho ki ai ʻa e fale ʻo e tuʻi, he naʻe ʻikai ʻi ai hano hako. ʻE ʻave fale ʻalo ʻe toko tolu, kau ai ʻa Pilinisi Tukuʻaho, ʻo akoʻi ʻe Lesieli Tonga ʻi Faiʻakoka. Koeʻuhi ne ʻikai ha ʻalo fefine ʻa ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou Tolu, naʻa ne akoʻi leva ʻa Pilinisi Tukuʻaho ʻi he vahe ʻo ʻInasi mo e ngaahi holo mai ki Lotoʻā. Taimi ʻe niʻihi, ne tuai ʻene aʻu atu ki heʻene kalasi mo Lesieli Tonga, koeʻuhi ko ʻene vahevahe ngaahi holo. Ka naʻa ne hanga maʻu pē ʻo tuku ʻe ʻInasi ʻa ʻene faiako. Ko Pilinisesi Fusipala Taukiʻonetuku, pea mo Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili. Ko e mokopuna ʻuluaki mo e mokopuna tolu ʻo Tuʻi Pelehake Fatafehi Toutai Tokotaha. Ko e ʻalo ʻo Sālote Pilolevu, ko e ʻalo fefine pē ia ʻo ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko Pilinisesi Fusipala Taukiʻonetuku, naʻe maʻimoa ako he Methodist Ladies College ʻi Melipoane, ʻAositelēlia. Naʻa ne toe kau foki he tā piano he fuofua folau ko e koniseti ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi Senē, ʻAositelēlia, he 1928. Ko Pilinisesi Fusipala Taukiʻonetuku, naʻe hiva, tā piano, mo faiako mūsika he Kolisi Kuini Sālote. Ko e taimi ne foki mai ai mei he ako ʻa e fale ʻo e tuʻi, ne nau ala tokoni ki he Kolisi Kuini Sālote honau ngaahi malaʻe ako, hangē ko Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili, ne faiako he Kolisi Kuini Sālote ʻo tokoni he ngāue fakasekelitali ko e taipe mo e tohi nima nounou. Ko Pilinisi ʻAlaivahamamaʻo Naʻemahaʻatū. Ko e ʻalo hono tolu ia ʻo ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā mo Kuini Halaevalu Mataʻaho. Ko ʻene fānau ne ako he Kolisi Kuini Sālote ʻo kau ki ai ʻa ʻEiki Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Ko Pilinisi Fatafehi Tuʻipelehake mo Pilinisesi Melenaite Tupoumoheofo. Ko hona makapuna ne nau maʻimoa ako he Kolisi Kuini Sālote ʻo kau ki ai ʻa ʻEiki Taukiʻonetuku Vahaʻi, ʻEiki Leanahola Vahaʻi mo ʻEiki Fangahake Maʻafu. Naʻe maʻimoa ʻa Pilinisi Fatafehi Tuʻipelehake ʻi Nafualu pea mo Niuingatoni, ʻAositelēlia. Ko Pilinisesi Melenaite ne maʻimoa ako he Methodist Ladies College ʻi Senē, ʻAositelēlia, ʻa ia ʻoku nau fengāueʻaki mo e Kolisi Kuini Sālote he lolotonga ni, pea pehē ki he Langa Fonua ʻa Fafine Tonga mo e sea he Poate ʻAʻahi ʻa Vaiola. Naʻe manako he faʻu hiva mo e mūsika ʻo tatau pē he hiva kakala mo e hiva fakalotu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Fakatulou atu. Fakatulou atu mo e Haʻa Tuʻi ʻo e ngaahi kuonga ʻo Tonga ʻoku nau tōtōfā ʻi moʻunga, kae fakahoko atu ʻa e tukupale ki he ouau ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻUluaki ʻo e ngaahi tukupale, ko e tukupale ko ia ki Heʻene ʻAfio, ko Kingi Siaosi Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki. Ko e taimi ni, ko ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama ko Tupou Ono. Ko e pale, ʻiseʻisa e maile kuo fihi. Lau ʻaki pea mo hono talia. ʻUluaki pale ʻoku hapai ke fakatoka ki Moʻunga. Ouau ʻo e tukupale ʻo e pongipongi ni. Kuo fesiki mai huelo e laʻā ʻi he ʻaho foʻou toʻo taki ai. Hāʻele mai ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga ki he ʻafioʻanga. Ko e pale hoko mai, ko ʻEne ʻAfio ko Kingi Siaosi Tupou Ua. ʻA ia ko e fakahoko e houa ni, meʻa mai ai ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Tama Pilinisi Kalauni, ne meʻa mai. Tuʻunga eni ʻoku ʻi ai ʻa e tukupale, pale ko eni ki Heʻene ʻAfio Kingi Siaosi Tupou Ua. ʻA ia ʻoku fakahoko ai meia Lauaki mo e Kaunima Tapu ʻa e fatongia ki Moʻunga. Meʻa mai ʻa e ʻEiki ʻa e Tama Pilinisi Kalauni ki hono meʻaʻanga. Ko e tuʻunga foki ʻoku ʻi ai ʻa e ouau e pongipongi ni, ko e tukupale ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, koeʻuhi ko Tupou ʻUluaki, pea mo e kolisi ko eni naʻa ne fokotuʻu ke akoʻi ai houʻeiki fafine ʻo Tonga. Mei he Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ko e puleako ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, kae ʻumaʻā foki ʻa e kolisi tutuku. Hapai ʻa e pale, ngāueʻaki ia ʻa e ngaahi koloa ʻo e fonua ni. ʻI he kaka, ko e fisiki ʻo e ngaahi lose, ko e matala, ʻi he loukie, kae ʻumaʻā foki ʻi he ngaahi nāunau ʻi hono filioʻi mai mei he pale ʻo e ʻOtu Haʻapai, mei he ako tutuku. ʻIlonga pē ia ʻa e fakahaʻapai ʻi hono lose, kae ʻumaʻā foki ki hono kako mo e fonofono. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi pale mo hono ngaahi puipuituʻa, ko e ʻomi ia, pea mo e manatu, koeʻuhi ko e kolisi mo e senituli ʻo e akoʻanga. Teuteu atu eni ʻo e ngaahi pale. Ko ʻEne ʻAfio, ko Kuini Sālote Tupou Tolu, pea mo Tungī Mailefihi. Mei he Sekelitali ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻo e Vahefonua ʻAmelika, moʻaki he ngaahi pale ko ia ʻe ua ko eni, pehē ki he Sekelitali Lahi mei he Kautaha Ako Tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi Tonga ni. ʻI ai pē foki ʻa e fatongia fakahoko ko eni mei he fānau ako ki hono tuku mai ʻo e ngaahi pale. Fakaʻofoʻofa ʻaupito mo hono ngaohi. Hangē ko ia ʻoku fakahoko he ouau ʻo e ʻaho ko eni. Ko e taʻahine ko Pilinisesi ʻOfeina ʻEhelangi Fakafanua, ʻEiki Nōpele Maʻafu. Ko hono fakakakato ʻa e tuku pale, hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai. ʻE kamata pē ia ʻe ʻEne ʻAfio, Tama ko Tāufaʻāhau Tupou Ono, hoko mai ki he tuʻunga hono ua, ʻave foki ia kia Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko hono ua ko ʻEne ʻAfio, Kingi Siaosi Tupou Ua. Pea ko eni ko ʻEne ʻAfio ko Kuini Sālote Tupou Tolu, pea mo Tungī Mailefihi. Fakahoko ia ʻe Pilinisesi ʻOfeina ʻEhelangi Fakafanua, kae pehē foki kia Nōpele Maʻafu. Lava atu foki mo e fatongia kuo lava, ko Nōpele Fakafanua ia ʻa e fika ua. Fika fā ʻo e ouau ki he tuku pale ki Heʻene ʻAfio ko Kingi Tāufaʻāhau Tupou Fā, pea mo Kuini Halaevalu Mataʻaho. Taha eni ʻo e taʻahine naʻa ne ʻofeina e Kolisi ko Kuini Sālote. Hangē pē ko kinautolu naʻe tukuʻau mai. Titilupe Fane Tupou Vavaʻu, Tuʻivakanō. Fai foki ʻa e ouau ʻo e tukupale, ʻoku meʻa mai mei muli hotau faʻahinga kehekehe, ngaahi kāinga kehekehe. ʻO kau ai foki pea mo e fale ʻo Tupou, taʻahine ko Fane Tupou Vavaʻu Tuita, Tuʻivakanō. Ko e talafekau lahi foki eni ʻa Tonga ʻi Pilitānia. Ka kuo ne meʻa mai, koeʻuhi ko e senituli ʻo e ʻapiako, naʻa ne maʻimoa ai ʻa e kolisi ko Kuini Sālote. Ko e tukupale ki Moʻunga, fakahoko pē ia ʻi he nima tapu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, fakatoka ko e pale fakamanatu, ko e pale ʻoku ʻomai mo e loto houngaʻia, koeʻuhi ko e senituli ʻo e kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi puipuituʻa ki he ngaahi pale. ʻA e tukupale ki ʻEne ʻAfio ko Kingi Siaosi Tupou Nima, ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e kakai kehekehe ʻoku nau kau mai ʻi hono tataki ʻa e polokalama ko eni, ʻoku ʻi ai pea mo e kau muli. Pea ko e kakai eni naʻa nau fekauʻaki pē pea mo e kolisi ko Kuini Sālote. Puleako ai pē ʻa Sela Latailakepa, pehē kia Toetā Meleʻana Puloka, ka Kuini Sālote eni ʻoku nau tuʻu ʻi he fohe. Taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka, ko e pale ia ki heʻene ʻAfio ko Kingi Siaosi Nima. Pehē foki pea mo e pale ʻoku ʻomai Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Lolotonga maʻimoa pē foki ʻa e tamasiʻi ko eni ʻi he Kolisi ko Tupou. Ko e ʻave Fale ʻAlo Tupou. Nau ako e ako ʻa e siasi. Ke tokaki pē ʻenau moʻui. Ko e ʻOtua ko Sihova hotau tauhi. ʻI ai pē mo e kakai muli nau ngāue mai ki he ʻapiako, nau ako he ʻapiako, pea ʻoku nau kau mai ʻi he ngaahi ouau ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau fepīkitaki mo kinautolu, heʻikai ke toe motuhi. Pehē atu ai pē ki he kahaʻu. Hoko mai ʻetau polokalama, ko e ngaahi pale, ke tuku ia ko Kuini Lavinia mo Pilinisi Tukuʻaho ʻa e Tauʻifolaha. Ko e ngaahi pale ia hoko mai. Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Pale ia kia Kuini Lavinia mo Pilinisi Tukuʻaho. Teuteu atu ai pē pea mo e pale ʻoku tataki mai ʻi hono fakafofongaʻi ʻo e ngaahi pale, Sekelitali Lahi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Feleti ʻAtiola, kae pehē ki he kau fefine pea mo e pale. Vahefonua, pea ʻi ai foki ʻa e Vahefonua ʻEua, Vahefonua Vavaʻu, pea pehē foki ki he ʻofa mo e manatu ʻi he pale kuo ʻomai mei Ako Tutuku ko e fakamanatu. Hoko mai ʻa e ngaahi pale, ko e kau pālangi, ko e kau fakafofonga ʻo e ngaahi kautaha kehekehe ʻi Tonga ni, ʻoku tau kau mai ki he tuku pale ʻo e pongipongi ni. Tefito ʻa e ouau ʻo e ʻaho ni, fakaʻilongaʻi ʻuluaki fā ʻo Tonga, tama ko Tupou ʻUluaki. Naʻe mokoi he akoʻi ʻa fafine. ʻOsi mahino pē ko Kolisi ko Tupou ia mo e fānau tangata. ʻAho ni kuo tuʻu moʻunga ʻa e peakoni ʻI ai hono kau fefine kuo nau ʻi he tumutumu ʻo e ako. Tuʻunga ko e kau toketā he ngaahi malaʻe kehekehe ʻo e ako. Tau fakafetaʻi. Tau fakafetaʻi ko e ngaahi langi mamaʻo tau lave ai ʻi he ʻaho ni Tonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e nima meʻa pea mo hono fakafōtunga. Pale hoko. Ko Tuʻi Pale eni kia Tuʻi Pelehake Fatafehi, Toutai Tokotaha, Pilinisesi Fusipala, pea pehē kia Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili. Pale ko eni ʻoku tuku atu ia Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, lolotonga maʻimoa ai. Kae pehē foki kia Pilinisesi ʻEliana Tukuʻaho. Kahaʻu eni ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia mei he Fale ʻo Tupou, ko e ongo kiʻi tamaiki pilinisesi. Mo ia ke atu pea mo e ngaahi pale, hangē ko ia ʻoku fakahoko ʻe kinautolu ʻi he Kolisi Kuini Sālote, pea ʻoku kau mai ki ai ʻa Sinai Tuʻitahi, kae pehē foki kia Fuiva Kavaliku, pea mo e taha ʻo e kau fefine muli ʻoku mahino pē ʻene fekauʻaki mo kitautolu ʻi Tonga, koeʻuhi ko hono teunga fā-Tonga. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e lave ko e taha ʻo e ngaahi pale, ngāueʻaki ʻa e kulutuma, ka ʻa ia ko e ʻakau eni mei he funga fonua, ʻoku taʻo ia pea fakamuʻomuʻa ʻa ia ʻoku lava pē ke ngāueʻaki e ngaahi fatongia ʻo e fonua, ko e fatongia ʻo e fāmili, ko e kolo, ko e siasi. Mafola ʻi māmani ʻa e kau fefine naʻe ako ʻi Kuini Sālote. Ko e lavalava hono fokotuʻu mo e langa ʻo e ʻapiako nofo maʻu, tuʻunga ʻo e ʻaho ni, ko e ala mai ʻa kinautolu ʻi muli. Nau ō ke maʻu hanau moʻui, ka ʻoku ʻikai ngalo ai. Hokohoko pē ke lava mo Tonga. Pea ko e taha ia e ngaahi houngaʻia ʻo e ʻaho ni pea mo e polokalama ʻoku lele. Ko e teuteu ia kia Pilinisesi ʻOnelua. Ia ʻi he pongipongi ni, ʻi he ouau ʻo e tukupale ki Moʻunga. Taʻahine ko Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu. Ko Pilinisesi ʻEliana. ʻOmai e pale ko ia kia Pilinisesi ʻOnelua, kau ia he fānau ako ʻo e ako teu. Pea hoko atu ai pē ki Kuini Sālote. Ko e ngaahi pale eni kia Pilinisesi ʻOnelua, kau ai e kau kolisi tutuku lōloa taha ʻi he fatongia. Vāloa Fifita, kae pehē foki ki he ongo fefine muli ʻoku ʻikai ke u fuʻu laveʻi hona hingoa. Ka ko ʻenau kau mai ʻoku ʻi ai ʻenau fekauʻaki mo e fetuʻutaki vāofi mo e Kolisi Kuini Sālote. ngaahi fekauʻaki ko eni ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, pea mo e ngaahi manatu ʻofa, teuteu ai ʻa e ngaahi pale fakaʻofoʻofa ke fakahoko mo fakakakato ʻaki e fatongia ʻo e ouau ʻo e tuku pale ki moʻunga. Meimei lahi foki ki hono ngaohi pē ʻo e pale ʻaki ʻa e ngaahi koloa ʻo e fonua ni. ʻA e tuku pale ko ia kia Pilinisesi ʻOnelua, ʻoku kei hokohoko atu pē, fakaʻosiʻosi atu ko e pale hoko mai. Teuteu mai ia kia Pilinisi ʻAlaivahamamaʻo, ka ko ia naʻe mā atu. Pilinisi ʻAlaivahamamaʻo, pea ko ia foki naʻe mā atu. Pea ʻoku kei hokohoko mai ʻa e teuteu e ngaahi pale, hangē ko ia ʻoku fakahoko ʻe he puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Sela Latailakepa, kae pehē foki ki he talēkita ko e Potungāue Ako ʻa e Siasi, Toketā Faifekau ʻUngatea Kata. Ko Pilinisesi Lātūfuipeka, lolotonga fatongia ʻi hono fakahoko atu e ngaahi pale, pea pehē kia Halaevalu Mataʻaho. Ko e pale eni kia Pilinisi Maʻatu. Pea ʻoku toe ʻi ai pea mo e ngaahi pale ʻoku teuteu mai ke kau atu pea mo ia ki hono fakahoko atu ki he tama ko Maʻatu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa hono ngaohi ko eni ʻo e pale. ʻI hono ngaahi fisi. Pehē ki he fakafōtunga ko ia ʻo e houa ni. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻa e ngaahi fekauʻaki ko eni ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mo e ʻapiako ko eni ʻi ʻAositelēlia. ʻI ai pea mo e ngaahi fekauʻaki koeʻuhi ko e fakalakalaka ʻo e ako mei he fale ʻo Tupou. ʻEiki Leanahola Vahaʻi. Eni ʻa e pale ki Moʻunga. Ko e pale ia kia Pilinisi Fatafehi Tuʻipelehake, pea mo Pilinisesi Melenaite Tupoumoheofo. Pea lolotonga fatongia ʻa e Fale Tuʻi Faleua ki he pale ko eni. Melenaite Vete ia pea mo Leana Holavahaʻi. ʻAmanaki ko ia ke kakato ʻa e ouau. ʻOku laveʻi foki hangē ʻoku ko Melenaite Moeaki mo Leana Holavahaʻi. Ko e pale ʻoku tuku atu he taimi ni ko Mele Havea, ko e hoa ʻo e tangataʻeiki Palesiteni, Toketā Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. ʻOku ne tuku atu ʻa e pale ki he Pilinisi Fatafehi Tuʻipelehake pea mo Pilinisesi Melenaite Tupoumoheofo. Ko hono fakahoko atu ia ko e fakalāngilangi ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Taʻu ʻe teau, taʻemahino pe lele honau ʻapiako mei he kamataʻanga. Naʻe motumotu, ka naʻe ʻikai ke siva e ʻamanaki. Pea ko eni, kuo mau tūʻuta ʻi he senituli taʻu ʻe teau. Pea ʻoku fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻEiki. Ko ʻene ʻaloʻofa kotoa pē, hangē kuo mau mātā ʻi he ʻaho ni. Tuʻa ʻofa atu. Tulou atu. Holo atu pē tōtōfā ʻoku fai ʻi moʻunga, ko ʻetau anga ke fakamalumalu ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻo e ʻOtua ʻi he nāunauʻia ʻo e kuohili, ʻi he ngaahi lavameʻa kuo monūʻia ai ʻa Tonga ki he lolotonga ni. Lauaki, kuo mālie e pō, kuo maama e ʻaho, ka ʻoku mau fai atu ʻa e fakamālō, e fakafaingamālie mo e fakaʻatuʻi ʻa e ʻapi ni, ke fai ai e ʻofa mo e fakalāngilangi kuo fai heʻetau kātoanga senituli. Mau ʻofa atu ki he fatongia ʻo fakamalumalu ai ki he hau. Ki hoʻomo ʻAfifio, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, mau fakafetaʻi ko e koloa e ʻaho ni, ko e hoʻomo ʻafio mai mo hāʻelea e fatongia ni. Pea mau talamonū atu ke kei monimoni monitonu e pule ʻa Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻa e pule ʻo e Fale ʻo Tupou. Fakamālō e Taʻahine Pilinisesi he ngaahi akonaki ʻo e kuohili kuo fakakoloa ki he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē kuo tau ikuna e fatongia ni, tau tuku ai pē lāngilangi ki he ʻOtua Māfimafi. Te u leveleva atu hē. Mālō. Ko e folofola himi tuku tatau taha hiva ai. Himi 485. ʻE Sīsū, siʻetau lelei, he sipi kotoa ʻa e ʻOtua, he meʻa kuo u tangi ki ai, ke nofo vāofi atu na. ʻOu loto ke muimuia ha meʻa te ke ʻalu ki ai, ʻou nofo ʻo mou siofia ho monumonu ka ne fai. he kau tauhi sipi ʻi heni. Kau holi pē ki he tōkanga ke ʻilo ʻa e tauhi lelei. He ʻilo nai te ne ʻohake ʻo fua ʻi he uma ʻoʻona. Kae kehe ke u ofi ʻo lave ʻo ō pē ʻo lauikuonga. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mo e fakahoko e fatongia. Vilingia e Fuka Fakatuʻi ʻi Malaʻekula mo e ouau ʻo e Tukupale ki Moʻunga. Fakaʻilongaʻi ʻo e Senituli. ʻO e Kolisi ko Kuini Sālote. Kakato e fatongia ko eni ʻo Lauaki ki he ouau ʻo e houa ni, pea mo e ʻafio ʻa ʻEna ʻAfifio ʻi he ʻafioʻanga pea mo e ngaahi fatongia. Ko e Tama Pilinisi Kalauni, kae pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ko e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, kae pehē foki ki he Taʻahine ko Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu mo Pilinisesi Sālote Pilolevu. Taʻahine ko Pilinisesi ʻOfeinaʻihelangi Fakafanua, kae pehē foki kia Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā foki ʻa e Tama Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. ʻA ʻEne ʻAfio ʻa e Tama ko Tupou Ono. Ko e houa ko eni, ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻoku ʻetau felongoaki lelei e ngaluʻea. Ko e houʻeiki ako tutuku mo e fakahā ʻo e fakaʻapaʻapa ki heʻena ʻAfifio. ʻIo, ko e ʻaho fakakoloa eni. ʻOku fakahā e fakaʻapaʻapa mei he ongo tafaʻaki, hema mo mataʻu, ko e tuetue pea mo e fakamālō, ko e houngaʻia, koeʻuhi ko e ʻaho ko ē. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki, tau felongoaki lelei e ngaluʻea. ʻIo, ko e Kolisi ko Kuini Sālote, pea mo e tekelangi ʻoku fai. ʻOku ʻi ai ʻa e houngaʻia, koeʻuhi ko e houʻeiki ako tutuku ʻo e kolisi, pea mo e toʻo fatongia ko eni. ʻOku fakahoko, ʻio, ko e toʻu ako ʻa e kolisi kimui ʻo e kolisi. ʻOku pehē ʻa ʻenau vakai ʻa e fakalāngilangi ki he ouau e ʻaho mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e hūʻanga eni e matapā mei he malaʻe kula ʻoku ʻi ai ʻa e ako tutuku ko eni. Ko e hiva fiefia mo e fakahā ʻo e houngaʻia. Mou haʻu fānau ako ʻo mou fakataha mai ke hiva ki he ngāue mahuʻinga kuo fai ʻe he kaumātuʻa naʻe fokotuʻu ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, Napua ʻOkalani, pehē foki ki he fanga kiʻi fale ʻalo, fanga kiʻi tamaiki pilinisesi. Hounga ʻaupito ki he kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa e ouau pea mo e mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ko eni. Mei he malaʻe kula mo e ouau ʻo e tukupale. Fiefia lahi ke fai ʻa e fakalāngilangi ko eni. Tuē hiva fiefia, tuē ko hotau fatongia ke tauhi ke lelei ʻa e fakalāngilangiʻia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Meʻa atu e Taʻahine ko ʻEiki Titilupe Fane Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō, pehē kia ʻEiki Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, kakato mo e fatongia mei he kaunima tapu mo e haʻa tufunga, lauaki ia pea mo e fatongia ʻo e ʻaho. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki naʻa tau felongoaki lelei pē ʻi he ngaluʻea ʻi he fakahoko fatongia ko eni, kātoanga ʻa e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ko e kaveinga kuo fokotuʻu, pea fonongaʻia mai ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻaneafi, pehē foki ʻaho hono ua ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko e fakafetaʻi, fakahōifua, tukupā. Ko e houa ni ia, ko e tangataʻeiki palesiteni, pea mo hono hoa, kae ʻumaʻā foki ʻa e sekelitali lahi, ko e faifekau pule ʻo e vahefonua, pea mo e ouau mo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻoku tau felongoaki lelei pē ʻi he ngaluʻea, pea mo e fiefia fakahoko. Ko e houʻeiki ako tutuku ʻi Tonga ni, pea mo hono ngaahi kupu mei tuʻapuleʻanga. Ko e fakakoloa lahi e vakai ʻa e kei māfana, ko e ʻaho hono ua eni pea ʻe toenga leva e ngaahi polokalama te tau ʻinasi ai ʻi hono fakamafola hangatonu atu ʻi he Letiō Tonga mo e fengāueʻaki mo e Broadcom FM 87.5. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku toe pea mo e ngaahi fatongia lahi mo mafatukituki mo mahuʻinga ki ʻapongipongi na ʻi he laka fakatō ako, kae ʻumaʻā foki ʻa e tali ui, pea pehē foki ki he fakafeohi. ʻOku teuaki ia ki he efiafi ʻo e ʻaho ni, pea mo e ʻamanaki ʻoku tau kau fakataha ai. Fiefia ko e houʻeiki ako tutuku, ʻi ai foki e ngaahi founga kehekehe, fakahā ai e taha, mo e ngāue fakataha ʻi hono ngaahi teunga, pea ʻumaʻā foki ʻi he kau fakataha. Ko e fiefia ka ko e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Mei he Vahefonua Nuʻusila, ʻEvelini Havea Tuʻihaʻangana, kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu ko eni mei he houʻeiki ako tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakatauange pē naʻa tau felongoaki lelei, tatau atu he fakaʻosi fatongia, fakamālō loto houngaʻia ki he kautaha tutuku ʻa e kolisi, ʻi he fengāueʻaki kotoa pē, ʻi ai e fakamālō mo e loto houngaʻia, koeʻuhi ko e manatu ʻofa ki he tautehina, ko kinautolu ia mei he ʻapi ko Matafele mei Vainī, ʻoku fai e manatu ki he siʻi ngaahi faʻē toko 10 ko eni, ko e houʻeiki ako tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e manatu ʻofa kia Moala, Toamotu Moala. Ko e 1966 ia ka kuo ne pekia, mei he fānau ko Faifekau Saulisi Hamilton Kanongataʻa, kae ʻumaʻā foki ʻa Luela Pahulu, Soana Kanongataʻa Feʻao, kae pehē foki ʻa Tēvita Moala. Fakamālō mo e loto houngaʻia, Falemei Mahevai, ko e matāpule lahi ʻo e 1986, pehē foki ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ki he pule mo e kau ngāue ʻa e Pangikē BSP, koeʻuhi ko e tokoni ki he fakamafola ʻo e ouau ko eni. Hounga ke fai ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku lave ai ʻa e fengāueʻaki ko eni, Komisoni Fakamafola Lea Tonga mo e Broadcom FM 87.5. Mei he timi ngāue ʻo e pongipongi ni, mei he Malaʻe Kula, ko atu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia, Samisoni Vaoailama, ʻUsaia Skeen, kae pehē foki kia Aaron ʻApa Fīnau, Vaimoana Mūsika Lautaha Moli, ko Lesieli Toki, kae pehē foki kia ʻIlaisa Helu, kaungā fakahoko fatongia, ko Soakai ʻAkimeta, Kato Kakala Lino, kae pehē foki kia ʻAsusa, ko e ʻōfisa ngāue ʻofa mei Siapani, fakahoko fatongia ʻi he A3Z, Sharon ʻElone mo Fīnau Fotukava, ko au Rakimata Moala. Hounga ʻa e kau fakataha, tatau atu he, tau toki felongoaki ʻi he polokalama hoko mo Melie Laumanu ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Mou meʻa ā.